Long life ke lang rato anapan nalit mapan non birta ki pipon hano hamren rong sopi lake dak tapat pen kilometer thong kep rapho khailu non kedam je panel tum chisik pon bom lo me phang ke bitung to an na sinon ladak situation mate ladak non ke tek long lake hamren rong sopi along lapen amparta ladak chirok to parado an lapen so thasi dukan la kulat kang putum kedo tum an tame bihabe par ka choklem tum gari motor ke be ka tum an sitame non ladak thek ponong lo pen an tum bangke khai a sentiment laso ke thek long pen jok amethang hem chidu app lo dukan hayu ta bangai da lo inquiry da lo dukan ka duk avita kang pu thek ponong le hamren rong sopi lapen dak tibari no stame dukan kang pu pon thek ponong le lapen so thasi aning duk ning ki oil ka chipek lang pon pen andu nasi non ladak ong dung atuma bangke tapat kapili jiaphan RA charsi lun sitame dak to dapen pen anagari dam pon bom lo lapen non ta kachisik ke dam ponji dulo lapen so thasi dak peace and tranquility mate dak kachi bong kacharbu ka videji kang samjin jiaphana bangke dak police mate rai komasai kitum sitame ke ton ke lang pen anadak thek ponong lo nasi non dak khai sentiment la ke jasemet kali tang orivel timung lapen stanwell timung alal tum la ke jasemet orivel timung bangke adak adima masih khasi panama te chumang atum alal phan bangkrini atum chetusi alal phan apran armudet lo lapen rai komasai kitum sitame alal phan rai un edat lo lapen non stanwell timung sitame alal phan ke nupapen kecor laso amek ervakuk sitame don doktor atum si lang pon bom lo lasinon laso pini laso social media nong kapang dakon don laso khai lajip tang lapen sot khai sentiment laso kangkir et danji po laso ke phalo non da KSA tum do alang tum pen sami ethikini arji pon sinan tangte non nalitum KSA mate hampanga song non la da hamren head branch long lo nalitum ke claim ka chipiduk pon khai long ria farman la pen hawar hapat abahala kaduk ka bena tum claim pon pini nalitum koson si thek pon long da hamren rong sopia lo kulat pen ke chenglok gari motor ke vek la pen so taxi biha be park ke claim ka pe ka sai ke claim atu phan nalitum pini pen pini ko pc ke thek pon long lo Pangsi non karbing long life akan akero pilo non kai kisung opor itu punang koplo abang so kai kisung opor disemetan do tanang tempot kasi pini disemedak hamrena seniru pini ke thailong bang ke nona mat ke chipla tanda me inhablap udam nang commercial purpose anam bang ke inhablap se thailong lo labang so kang hablap long bang ke tum karbilo charli song pan le inhabun tu bang tagali Komani song penleng hamun puta kali. Kopi poci kang hablo purbang te karlitang uriwel timung abangke longle farman. Mat asam longle karling longle aparman si alang li apran kidam. Hala so poci munitu maning hidup. Hala so ning hidup ko poci mina si inkirnang bopu. Ni tuman over telepon same nang report tum do. Ba komani tum nang kar ju tum ta do. Komani tum ke inkirdu nai bo puna ame thang nang ki putum ta do. Kasi hala bangke ko pipolo pote isi longle farman si apran kidang hala kumma longle lo plote asam longle same asam sarkar bangke tribal area karbing longle pubang sinang hokrong same ultimately lagi langdam lo plote asam longle sidam lasi nilitum alang li tumi jik hajong la bangso botona do det pen karbilo charli song bangke punan kitekan bang kacirab dun bangke nilitum di pule punon dak hamran hospital punon Kujai hospital punon nitum bangke inut puthegan bangke cerab lo dum krilo la pen to waste tamin tundon hamre nanga chile ladak porfai krinian bag dolo la pen nitum central community tum stame nitum dak nang lelia phang tuare beng ka chetong alang tum di pupan bang tum non to da bai thom se dapan se da la pen non wang bom lang general service stame central community kan lang li wang bom lang alang nitum pen nitum hada ka pe du man sum ta bodi lo lapen nili isi ameses ki piang tungbang la pulo kani kang tungbang la pulo la puson dak thak alam ki la puson thak agotona bang ke lam kimi galilo seta asam gomen tum pi polopang wekrang ke pulo te ke damtang 2023 ningkan langhem pi long entry tax gate bilo hala bang so entry tax gate bang ke hala pupen khasip apnara tungbang lo fidak lo
lapen antala so get bi thek thede lo hala so get bi thek thede hala so get frida pulote komane timuthi rong pi personal a property legi frida kali government property si free woi fit setame hala bangso get frida pen pinyarin da ki free tum fan inquiry ave capital punishment ave kaires ave kopia polo la puson thak thak la puson aning kan thot Alberti mungfan aputu aglo hala so putu apot pinyanian ta eres kaires ya film lo case ave reng dok reng ni joipun hala tum pulo tela dak bangke rada bangke mathanang koklo je Assam Sarkar pe Meghalaya Sarkar at give and take a policy bangke already latung cikroy erlo lapen already latung jivit pilo longleke celar erlo mothi rada phan pang dak de chot lo kwa bangsi kroy nang koklo sonom ke kapang dak ateng lo patumi diga incident ta pu itum Assam police tumangke itum phansi nang kiplung thu itum phansi nang pilo nang kau post thu cebongun ri Assam government lapen Meghalaya government asipahiya theng no si municipality thilong pote ko pilo security ki pia ali ke dolangke hala bang si kusionar nang kok government pa labu pulote security ki pia kam se velo both side police atheng no si munit apran ke dam nang pulote police ki pike khuri bohong violence aveda nei po phansi security ki pi seta police atheng no si munit ki thina lata civilians hian se ke chepati ha kunat pe naronola la so teng pote hala da duty ke tang a police an phan ke suspend lab nang ji asakuring than lab nei alang tum duty che claim pa me posil munit pran thilong le munit right civilians phan right kom nei pusi hada police pilobo te kupia polo civilians apran dan nang ko both Assam and Meghalaya police atheng no le hala bang sikar jugang tung lo la si akeong pi bang ke minje jelo si ini ikang ini gipung abang ke la pulo Meghalaya police Assam police atheng no muniti thinang la bang ke ningduk piglam lo ining kang piglam lo Assam government yong si nang right hek thelo protest surrender no duman hem pregnant pin lalo ni to ke rupi parpik lo no na Assam Sarkar tumpen da pen so sa sina dak ko ana ne kisung sitame ke chiraya wipin pen jok alang tumpen aning lo kama thalam il tuma fan papik lang polo la ke mo apor se il tuma fan than pon po tante pini la alang li orivel timung kalitang alang li fan pini bang thiri thondam po la sila so puthak to da pen ke dam ke bang ko an armu si doloma alang tumpen thini than pon sedang nali thaigun lo ma bang ko an si pini ke dam lo nilidum banget hadak doklunga tumta dolo public fund bangan ni an chichar dum dolo samini tum jongjung mithang song thansi chip alam si thanchat ko nilitum dakpen atumita tatambal lihum arbe re sami ko tatambal tagahum jasilum tidam lo tinggal son thoti dam poni tum non chingrum bom lo tatambal chakman sinun tum dam mo chingrum bom lo lapen central committee panda ta regional committee tum same non dak kamran kiro tum dolo bang bom ta dolan chingrum bom la si labang ke komane asong ku bang ni pudam de lo as a karbi wa hisapen an bang ke alang li phanta chomrong me chomong so alang di tapi dudun pen aning pang san ni phan un an bang ke la rong e phana mang ke chito dum sinang mang ke chung di bang ke kadu go we sankur karbi ko lang dora to an mang sambe un an bang ke pele dun pen ili tum chipadi dun pen me sinang mang ke chung di lo pardon pi parpik lo pini labang so kalitang orivel timung puthak abang ke pini dang tum dak hamren rong sopi west kar biang long a hempi pen berta kapang dak pon lah no la penon adak tapat non dil tum dam si hadak penon tum pan ansu se hok ground reality bang nal tum pan teklang pon tik kardon